уйнап йөрөй инегеҙ? Шашка ҡалай уйыны. Ә, беҙ ҡыҙҙар менән уйнарға киттек. Һеҙ нимә уйнап, һеҙ илай ҙа икән. Аҡ мейескә ут яҡҡан һымаҡ гөрләп яна ла китә. Ҡыҙҙар менән уйын уйнаһаң, илап ҡайта ла китә. Эй, Алла, ошо Ғәзизде. Беҙ ни, иламайбыҙ шулай бит, ҡыҙҙар? Эйе. Беҙ һеҙҙең менән бергә уйын уйнайыҡ, уйын өйрәтәйек тип килгәйнек. Уйнатағыҙмы? Эйе. Әйҙә, ошолай булһын. Иң беренсе бына беҙҙең Һаҡмар буйында беҙҙең өләсәйҙәребеҙ, әсәйҙәребеҙ уйнаған уйынды бөгөн уйнайбыҙ. Улар Алырым ҡош тигән уйынды. Беҙҙең фольклор дәресендә беҙ уларҙы бик ныҡ яратабыҙ, шулай бит? Әйҙә, бөгөн Алырым ҡош уйынын уйнар өсөн беҙгә бәләкәс малайҙар һеҙ әйҙә үҙе ара хап та ҡуп уйынын уйнай тороғоҙ. Ҡыҙҙар һеҙҙә беҙ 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 инек хап та ҡуп уйыны бар бит, шуны уйнай тороғоҙ. Ә беҙ өлкән ҡыҙҙар менән өлкән малайҙар менән Алырым ҡош, бирмәм ҡош уйынын уйнайбыҙ. Уны уйнар өсөн иң беренсе беҙгә һынамыш әйтеп, берәүҙе әсәйҙе һайларға кәрәк һәм төйлөгәндә һайларға кәрәк. Ә төйлөгәндә, төйлөгән әсәйгә килгәндә, уның бәпкәләре була бит инде, ул бәпкәләрен уртаға сыға ла, үҙенең артына ошолай итеп нимә эшләй? Һаға. Шунан һуң төйлөгән килеп сыҡһа, төйлөгән, төйлөгән ҡайҙа китеп бараң тиһә, төйлөгән әйтә, һеҙҙең бәпкәләрегеҙҙе ашарға ти. Шунан алырым ҡош ти ҙә ул бәпкәләрҙе баҫтырып тота башлай. Ә әсәй бирмәм ҡош тип үҙенең балаларын бирмәҫкә тырыша. Шул ваҡытта кемдергә ҡулы тейә, ул уйындан сығып бара. Шулай итеп, был уйын дауам итә. Уйнап ҡарайыҡмы? Эйе! Әйҙәгеҙ, хәҙер бәләкәстәр, әйҙә, һеҙ килегеҙ ҙә шунда. Әйҙә, хатта күп уйын уйнай торғоҙ, аҙыр күмәк беҙҙең. Малайҙар, һеҙ ҙә шунда уйнай торғоҙ. Әйҙә, бәләкәстәр, ултырығыҙ әле. Әйҙә, ошонда ултырығыҙ. Әйҙә, ултырығыҙ. Һеҙ шунда уйнай тороғоҙ, хатта күп уйыны. Ә, уларҙы һеҙ беләһегеҙ, ә өлкәндәр беҙҙең уйнайбыҙ, уйнайбыҙ. Дауам итәбеҙ. Әйҙә, кем әсәй була? Азалия. Әйҙә, Азалия әсәй булды. Төйлөгән кем була? Әйҙә, ҡалғандар, малайҙар, ҡыҙҙар Азалияның артына торҙо. Ҡосаҡлашып торабыҙ ҙа. Ныҡ сәхнәнән сығып төшөп китмәгеҙ, аңғарығыҙ, йәме? Хәҙер төйлөгән килә ята, әйҙә, төйлөгән килә ятһа. Әйе, нимә тип әйтәм? Бәпкәләрегеҙҙе ашайым. Төйлөгән ҡайҙа китеп бара? Төйлөгән ҡайҙа китеп бара? Бәпкәләрегеҙҙе ашайым. Алырым ҡош ти. Алырым ҡош. Бирмәм! Алырым ҡош. Әй, бына шулай итеп, уйын. Былар йыртыласың тигән, оҡшаймы уйын? Эйе! Әйе, ярай һеҙ һөйләшә тороғоҙ әле. Был бәләкәстәрҙе барып ҡарайыҡ әле. Һеҙ уйнап ултырабыҙ. Көлмәнеме берәү? О, көлмәгәндәр икән. Ә һеҙ, малайҙар, уйнап ултырағыҙмы? Берәү ҙә көлмәнеме? Эшегеҙҙе күрһәтергә ярамай бит. Ул уйынды ныҡ шаян булып китһә балаларҙы шулай итеп ултыртып уйнатырға мөмкин. Бик һәйбәт уйын, шулай бит? Ярар, көлмәгәндәр икән. Ярар. Әйҙәгеҙ әле, берегеҙ ҙә көлмәгәс, уйындарҙы дауам итәйек. Әйҙәгеҙ, килегеҙ бөтәгеҙ ҙә. Бәләкәс ҡыҙҙар, һеҙ ҙә килегеҙ. Һуҡыр тәкә уйынын уйнар өсөн беҙгә берәүҙе һуҡыр тәкәне һайларға кәрәк. Кем ти? Әйҙә, Урал булһын. Шунан ул үҙенең күҙен ҡапларға тейеш, түбәтәйе менән ҡаплай инде. Йә булмаһа, бында яулыҡ бәйләйбеҙ, шулай бит? Ярар, шулай. Шунан һуң беҙ һамаҡлайбыҙ ҙа, һамаҡлап бөткәс, ул беребеҙҙе тоторға тейеш. Кемде тота, ул һуҡыр тәкә була. Ул күҙен ҡаплай. Аңлаштымы? Әйҙә, һамаҡлайбыҙ. Һуҡыр тәкә тотондо, Теше бауын тотоп тор. Әбей бутҡа бешерә, бабай ашап бөтөрә. Һыйырҙары баҡыра, быҙауҙары саҡыра. Үгеҙҙәре Айбулат беҙҙең хәҙер һуҡыр тәкә булды. Уның күҙен бәйләйек әле. Әйҙә. Әйҙә. Һуҡыр тәкә көндөҙ Мешек бауын тотоп тор. Әбей бутҡа бешерә. Бабай ашар бөтөрә. Һыйырҙары саҡыра. Быҙауҙары саҡыра. Үгеҙҙәре үкерә. Кәзәләре һикерә. Дөбөр, дөбөр, дөбөр. Тибер, тибер, дөп, дөп, дөп. Уйнайым да уйнайым. Аңлашылдымы? Һеҙҙең телегеҙ ҙә шымара. Башҡорт теленә әйтә торған һамаҡтарҙы ныҡ итеп, матур итеп, шымартып әйтеүгә мына был булышлыҡ итә. Оҡшанымы? Әйҙә, хәҙер киләһе уйыныбыҙ беҙҙең. Дауам итәбеҙ. Ниндәй уйын уйнарға теләйһегеҙ? Һәпәләк уйыны. Унда беҙ ҡасабыҙ теге яҡҡа, был яҡҡа сәхнәнән төшөп китмәгеҙ, булдымы? Әйҙә. Апай, һеҙ миңә әйтерегеҙ. Ярай, ярай, ярай. Әйҙә, сәпәк әйҙәбеҙ. Әйҙә, әйҙә, берәү Гүзәлде. Ярай, торҙоҡ.